Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Binabati ko ng happy 57th birthday, Coach Chairman Rolly Manatad. Naway pagpalain ka. God bless. And more birthdays to come. Saludo ako sa iyo. Mayong buntag, happy 57 birthday. Unta malipayon ka, natagaan pa unta kag taas nga kinabuhi o amping kanunay. God bless. Munang na ako may istorya call. Mayong buntag and happy birthday. Happy birthday, Boss Chairman. Padayon sa imong maayong panglawas ug sa maayong pagtagad sa imong mga pagumangkon. Palayo sa bisyo, paduol sa chicks. Happy birthday. God bless. Uncle Rolly, happy 57th birthday. Wish na ako sa imo call, tagaan kag mayong panglawas sa Ginoo, uban sa imong pamilya. Og more blessings to come, Uncle Rolly. Happy birthday. Sa akong pinalanggang uyuan diha sa Purok Manatad, wala ing pinakagawapo diha. Birthday boy karon, Uncle Rolly. Happy 57th birthday. Wish na ako tigaan kag maing panglawas sa Ginoo, more blessings to come. And unya, matik na yan. Inom lang inom, wala na yung maoy-maoy. Manayaw na lang manayaw.